saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ wa matukũ 26 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2024. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Faith Nthenya na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mwengi Mutuse kũkũlya Gachagua asisye ũndũ ũnaleilwe nĩ ambunge aingĩ na aimanya anoete mana. Atongoi kĩvathũkany'o Masakũ kũlea tamu ya ũtongoi kwĩthĩwa yĩ myaka 7. Mũtongoi wa aka Kitui, Irene Kasalu, kwasya mwaka wa 2027 e 11 masemba ma ũngavana. Ene nthĩ kũkũlw'a mesũvĩane na nyamũ sya kĩthekanĩ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana atongoi kĩvathũkany'o evo mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi na seneta wa kaunti ĩno Agnes Muthama Kavindu nĩmavinga vanene wendekethyo wa seneta wa Nandi Samson Cherargei wa kwongela ĩvinda ya atongoi asakũe kwĩkala kĩvĩlanĩ kuma myaka 5 kũthi 7. Mayendekethya ona yaĩle kũolwa. Maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kakumĩnĩ, Matui Yatta nĩmaweta ta ve maũndũ angĩ ma vata ala meũthĩny'a mwene nthĩ na mbesa ithi syaĩlĩte kũtũmĩka kũthĩnĩkĩa maũndũ aya. Ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩĩla vanaĩ vata wa kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua kuma kĩvĩlanĩ na ambunge ala manakũnie kula sya kũmwĩnũkya Gachagua mayaĩlĩte kũsakũwa ĩngĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Kavindanĩ kaa wendekethyo wa seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ũendee na ũkwata ũlei mũvyũ kuma kwĩ ene nthĩ. Kwa oyu mĩtũkĩnĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, na vala wavinga vanene wendekethyo ũyũ, aiweta ĩvinda yĩĩ ona ta yaĩlĩte kũolwa. Saa hii unasikia the agenda, taking Gachagua home. Ni sawa? Ni sawa? Agenda ingine, ongeza term ya Belinda Wake na Mwangangi na president to 7 years. Sasa hiyo inasaidia hawa na nini? Yaani, I don't know. Saa hii tunasimama, counties hatupatii pesa. Lakini tuko na pesa ya kuleta muhindi kutoka India, akuje hapa apewe kazi ya mabilioni. Health is devolved. Which business does national government us giving contracts worth over 104 billion? Hiyo pesa si ipeanwe kwanza isaidie hao watu na madawa? I think let's be fair. Let's be fair to this country and be patriotic. The patriotism should be in us. The time to talk about the extension of term, hiyo is out of question. Na mimi nitakuwa mmoja wa wale nitaipiga. Hiyo hapana. Maneno ya seven term, in fact it should be four. Ndio wale watu wako rogue, wale waelewi wanafanya nini, ikiwa ni senator, ni gavana, ni naibu gavana, ni MCA. At least we have shorter period to sort out that problem through an election. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Seneta Kavindu, kwa vamwe maiweta ta ve maũndũ angĩ ma vata ala meũthĩny'a mwene nthĩ, na mbesa ithi syaĩlĩte kũtũmĩka kũthĩnĩkĩa maũndũ aya. Kũya Senate, ona kyaetwe, nyie mwene ta Kavindu, seneta wa Masakũ, ndeĩtĩkĩlana nakyo nĩ kwongela term ya president na ya atongoi onthe ala elected syũke myaka 7. Hiyo ninakataa, na ikikuja kule ninakataa. Ĩmwewa, na nĩlea nĩsĩ nĩ beneficiary, lakini tũyaĩle kwongela, twaĩle kũka tũkanyuvwa ĩngĩ, nĩ kana ala manyuvwa makanyuvwa ĩngĩ. Ũinyuvĩte ya kelĩ yu, na tyo nĩsĩ ya katatũ no mũnyuva, tiw'o? Basi, vai mũndũ waĩle ũkĩa, twaĩle ũka nthĩ tũkoka tũkanyuvwa ĩngĩ, tikasyoka. No nĩ kana ũla wĩsĩ we ndenyuvwa ti vandũ vake, na mayeke ũkĩa kuma President Ruto mbaka nthĩ, tũeke ũkĩa. Ĩtina wa myaka 5, tĩ nthĩ tĩkasakũe. Nĩ kana ũla wa ũsyoka eke ata? Na ũla wa kwĩnũka eke ata? Ti vaseo vau? Ndiasya mũnonie ndilea kũkũnĩa yes. Kũlũngya Gachagua. W'o Gachagua ilũngw'a ĩ? Ĩ? Ĩwe? Ũla ũte na mavĩtyo nũũ? Ũla ũte na mavĩtyo nũũ? Evo? Airport yĩkw'o? Ĩ? Ndongoi ithi kwa vamwe nĩsyathingĩlĩĩla vainaĩ vata wa kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua kuma kĩvĩlanĩ, na ambunge ala manakũnie kula sya kũmwĩnũkya Gachagua mayaĩlĩte kũsakũwa ĩngĩ. Kalonzo aithi kwĩtya ũsumbĩ, vaa Ũkamba vayaĩlĩte mbwe mũndũ nũneena kĩndũ kĩngĩ. Hata mtu ingine sijui alienda shule gani. Hata nimeona Chief Justice Mutunga amesema hiyo degree ya law itolewe. Mjinga ya mtu inatumika, ndio peleka hii, unapewa pesa. Ha? Hii mtu inaitwa Mutuse, Mutusi, Mutusi, sijui nini. Amekuja hapa, alikuwa messenger yangu ya ofisi yangu huko Nairobi, ikiwa hatujaingia siasa. Sasa yeye kuja hapa Machakos, ameimba pesa yote amepeleka huko. Kukuwa mjumbe amepeleka huyo ukora huko mbungeni. Saa hii amepewa 17 police officers. Hawezi enda nyumbani kwa sababu ya hiyo ukora. Unapewa mswada, peleka kwako, mkienda public participation, hata kwako huwezi tokea kuipelekea wananchi. What kind of a, what? Jamani, indi andũ ate nasa kũiweta ili atende. Kotĩte tũtulu twingĩvĩte ta mbũlwa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Daktari Irene Kasalu, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana akeethĩwa ĩleveanĩ ya masemba ma kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui mwaka wa 2027, na kũweta ũtongoi wake wĩ kĩvathũkany'o na ũtongoi wa ndongoi ila ingĩ sya aka syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ Kitui na ndaĩle kũelekanw'a nasyo o vanini, na kũweta matambya make maĩsa ũthengeanĩa namo. Kasalu aweta ũu kavindanĩ kala watambũka kĩlio mbungenĩ kya Kitui East, wodinĩ ya Endau Malalanĩ, kũnengane mbesa sya ikundi kĩ Mwaitũ, vamwe na kũvingũa nyũmba ila ũnaakie mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Malalanĩ na ũla ũnanyamaĩte nĩ vandũ va kũkoma. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Mũtongoi wa Ngetha ngwenda kwambĩĩa fresh. Ndo no nĩthũkũma kana ndithũkũma. Ve andũ makwasya twĩsa kwa Kasalu nĩ kĩveti, ve kĩveti ũnanengetwe yake nemwa. Mwaitũ, emwa nũtwae, mwĩtu wake nũemwa nũtwae. Ve kĩveti kyemwa nũtwae, Kasalu ndemwa nũtwae. Na already makinya makwa nĩmamũmonete. Tio mũmonete ũndũ nĩthũkũmĩte? Ĩ na qualification ila syonthe makwasya makwenda kwa mũndũ wa kwĩtya kĩvĩla syonthe nĩ nasyo. Ĩngĩ nĩwaweta kana ũtongoi wa mwana mũka ndwaĩle kũvũthw'a o na vanini, kwa kĩla aweta kana nũtonya kũvanga silikalĩ na ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui ta ngavana. Power ya mũndũ ekalile kĩvĩlanĩ nĩ kwasya ũna wĩke na ũna ũkwĩka ata? Kasalu e vala wĩ akwasya enda kwa kavengi va mũndũ mũka ĩthe ĩkalĩlo nĩ kyaũ? Kĩvĩla nĩ kwasya ũna wĩkwa no kwĩkwata. Na already nĩmũmanyĩte kana Kasalũ asya ũna wĩkwa nĩwĩkawa ata? Nĩwĩkawa. Kwoou nyie ndikavũthw'e nĩkwĩthĩa nĩ mũndũ mũka. Na matukũ aa aka nĩmo makoka mĩsyĩ. O na wĩ o vo, nĩwakũlya Akamba kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Katika kaunti ya Kitui nĩendee kwaka nyũmba 20, actually nyũmba 20 nithelete. Nĩnendee ũivingũa. Nasya ĩĩ nĩyo ya kelĩ, oyu nĩ mpaka kĩla kĩtiele nĩvingũĩte, wethĩa mayavingũa nethĩa Kavengi we ndavingũa yake, o namo mengĩ mevingũĩte. Kwoou nĩngwĩkala ta kenda wĩse kwĩthĩa mavingũa, nũndũ nguete nekata. Nũndũ mengĩ mĩilyo, o na ve angĩ mavĩtũkĩte ano. Surely. Na kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũnenga ĩvuso ya kwĩthĩa nĩ women rep wa Kitui County, kenda wĩse kwĩthĩa nĩndonya ũtethya andũ maitũ kwa nzĩa ya mũthemba ta ũno. Andũ ma Endau Malalanĩ nĩnĩmwendete, na wĩa ũla nĩthũkũmĩte kũu nĩ wĩa mwingĩ. Ũngĩ o na nĩnũlĩtwe nĩw'o, actually, o na syana ila syũwetwa vano nĩ sindano, o na ndiũililikanaa. Nũndũ oyu ve na syana mbee wa 200 nendee ũsomethya Kitui County. Ila nendee ũsomethya full scholarship. Nĩvĩe kuma form 1 mbika form 4. Na ti kwĩva nusu. Nĩ kwĩva visi w'onthe. Kasalũ nĩwatambũka sukulu wa mũsingi wa Malalanĩ na kwathana kũtetheesya kwĩkĩa mĩio ya lab kũtetheesya amanyĩw'a kũkwata kĩsomo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Onesmus Kyalo. Na tũisonga na mbee nĩ kana kumana na wongeleku wa ũtalo wa nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti na syĩko sya kũvithũkĩwa kwa ene nthĩ nĩ nyamũ isu isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, yu mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nũendee na kũtwaĩĩsya maseso ma kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa matambya ala maĩlĩte kwosa kwĩsũvĩana na nyamũ isu na ĩngĩ kũmanya ũndũ maĩlĩte kwĩkalany'a nasyo vate mũisyo. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na ũkũlw'a masũvĩe indo syoo na ila syavithũkĩwa makũnae livoti ya mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka kwa maovisa ma KWS ma Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Kwĩanana na Joseph Dadacha, ũla nĩ ovisa ũmwe mũnene kuma mũveanĩ ũũ wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka wa KWS, elesya kana moosie ĩtambya yĩĩ kumana na syĩko ila siendee ũlivotiwa ĩũlũ wa nyamũ mũthemba wa mbiti kũendeea na kwongeleka, na ingĩ o na ikawetwa ta siendee na ũvithũkĩa ene nthĩ. Kwa ujumla, shirika la KWS limechukua hatua hii, licha ya kwamba tunafanya jitihada mbalimbali ya kuweza kuwashika fisi hawa, kuharibu makazi yao, kuweza kuwaondoa kutoka sehemu hizi na kuwahamisha katika mahali salama, lakini pia vile vile, kama wanavyosema, usalama unaanza na mtu binafsi, na hapa tumekuja kuwasensitize ili kuweza kuchukua tahadhari hizo na mbinu hizo ambazo tumeweza kuwafunza kama mbinu ya kuweza kuongeza usalama kwa wananchi kutokana na attacks hizi za fisi ambazo zimekuwa tatizo katika sehemu hii. O na ũu wĩ o vo, nĩwaendeea na ũkũlya ene nthĩ methĩwe me metho na kwiĩĩa mĩsyĩ yoo, o ũndũ ũmwe na kũendeea na kwĩsũvĩa masaanĩ ma ũtukũ kwa kũtembea me aingĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana syĩko sya kũvithũkĩwa nĩ nyamũ isu nĩsyaendeea na kũoleka, na maikũnaa livoti kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nĩ kenda maovisa aa ma KWS matonye kũlikĩla katĩ na kũveta nyamũ isu katĩ wa andũ. Kaunti ya Machakos ambayo pia imeathirika na mambo ya fisi, na tumekuwa na kikao, tumekuwa na community baraza katika kuwasensitize jinsi ambavyo wanaweza kuepukana kukutana na fisi au kuweza kurespond kwa njia ambayo ita enhance kusurvive au kuavoid any possibility of attacks or minimize the possibility of attack. Tumeweza kuongea na wananchi kutokana na kuwaelezea mbinu mbalimbali ya kuweza kuepukana na kukutana na fisi, hasa nyendo za usiku, mambo ambayo wanaweza kufanya kama vile kujihami na kwa silaha rahisi, fimbo au hasa fimbo, vitu kama mawe. na vile vile kuchunga watoto, kuweza kuwazuia au kupunguza mienendo yao ya usiku, na ikibidi basi watembee nyakati za usiku, waandamane na watu wazima. Ĩsese ya kũvundĩsya ene nthĩ yĩendee na ũtwaĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, o ĩvindanĩ ĩla mũveo wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka ũendee na kumya wĩtano kwa ene nthĩ makũnae livoti indo syoo syavithũkĩwa nĩ kenda silikalĩ ĩtonye kũmaĩva. Lakini kwa kusema kweli, leo tumepata fursa nzuri ya kupata masomo ya kwamba fisi tunakuwa nao na kwamba tunaweza ishi nao katika miaka yote ile. Naw'o syana siendete sukulu, twĩwa syana isu sithi na group. Kana kaikathi kekoka, etha nĩ kwakya na nĩ awĩoo, syana syume sukulu syĩ in groups, nĩ kenda wĩthĩe ona ũndũ makomanaa mbiti, mbiti yĩ wia mũno. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla Akamba mwaĩle ũmanya, kana vai nyamũ yĩ wia ta mbiti. Kwoou ĩla mbiti yoona andũ me aingĩ, yaĩle ũsemba. Na kwoou kĩla kĩngĩ tweewa, ĩla wakomanaa mbiti, ndũkese ũmyonia mũongo, nũndũ wamyonia mũongo, mbiti ĩsembaa kĩlomita 68 kwa ĩsaa yĩmwe. Kwoou vai mũndũ ũtonya ũsemba speed ĩla mbiti ĩtonya ũsemba. Kwoou twĩmũkũlya, mwavikĩa ũkomanaa mbiti, ndũkasembe, ĩndĩ vambanaa mbiti. Na woona yaũvikĩa na ũkũkwata, tũmĩa, ethĩwa ndwĩ na ndata na ndwĩ na kĩndũ kĩngĩ, tũmĩa syaa syaku, especially kyaa kĩ kĩasanga, tonya metho. Mbiti yeew'a woo nĩyasemba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kumanwa na syĩko sya ũng'ei wa indo katĩ wa ingĩ kwĩkinyĩa isionĩ mbingĩ sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, yu kivũ wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa anake ala meũwetwa ta meũtwaĩĩsya syĩko isu na tũmota. Kwĩanana na Mũlinge aineena na kameme kaa ĩtina wa ũmbano ũla waete vamwe ene nthĩ kĩsionĩ kya Mĩsũnĩ, nĩwaweta kana e mũamba na maovisaa ma volisi o ũndũ ũmwe na asili ma ndũa nĩmeyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩĩa ũseseei kaũntĩnĩ ĩsu na kana syĩko ii siikũendeea. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Aineena ĩtina wa valasa ĩla ya kũmanya ene nthĩ ũtũinĩ wa Mĩsũnĩ kũya Tala, Francis Mũlinge aweta kana ũng'ei mwingĩ wĩthĩtwe ũitwaĩwa masaanĩ ma ũtukũ, na mũno mũno nĩmesĩ kwata wĩthĩtwe ũitwaĩwa na nzĩa sya tũmota. Ayumya ũkany'o kwĩ atwai ma tũmota maikese ĩtũmĩka kana kũkonanywa na maũndũ ma ũng'ei masaanĩ ma ũtukũ mĩsyĩnĩ. Kwĩ anake maitũ me mosie mambĩĩa enda ũtũla matuka o kũya, na twona nũseo nĩ kenda tĩneene o na mwene nthĩ tũkwatĩanĩe tũtonya ũtetheanĩsya. Na nengĩ, o tũendee na barasa, nĩtwamanya kana kwĩ tũmota tũkeũthiũũka ũtukũ kuma saa 7 nginya saa 10. Na tũmota tu tũtw'ĩka nĩtw'o tũkeetha tũikua syĩndũ ila syooywa, ngũkũ, o mbũi. Ĩ na kĩu ti kĩndũ tenda ũkany'a mũno anake maitũ ma tũmota mamine wĩa woo tene, na ĩndĩ ngewa ya ũtukũ ĩsu matũlekanĩlye ayo, nũndũ andũ ala twĩũkomanaa ma ũtukũ mena tũmota meũtũtavya maumĩte va, makuĩte kyaũ, ũndũ twĩ expect kamota ũtukũ ketha kakuĩte mũndũ mũwau, na kĩndũ syĩndũ sya mũthemba ũsu, wĩthĩa mũndũ nũtonya ũtũelesya nesa kamota kaa kaendete ũtukũ nĩkĩ. Nĩasya andũ aingĩ maĩte mũno nĩ ũng'ei wa ngũkũ Matũngũlũ yonthe sub-county, na ũng'ei mwingĩ wa ngũkũ syooywa sietangwa mũno mũno Tala, sokonĩ ya Tala mũno mũno wa ndũnyũ kwakya tene, saa 10, saa 11. Na ngũkũ syaĩle ũtewa mũthenya syenekee. Kwoou andũ ala meũete ngũkũ ũtukũ kwakya tene saa 10, nĩtĩĩtha tĩipamba namo. Ũla tĩĩthĩa na ngũkũ, o na etha nĩ syaũ, nũkũtũtavya ete ũtukũ nĩkĩ, nũndũ andũ aingĩ nĩmekũĩa mũno nũndũ wa kũĩwa ngũkũ. Kwĩ ũng'ei wa mbũi ũendee, o na ũng'ei wa ng'ombe, lakini syĩndũ isu ĩtĩendee na ũpamba nasyo ĩvindanĩ yĩĩ ya kuma mwei wa 10. Vaa ĩngĩ nĩwakũlya asyai kũĩkĩĩthya kana amũika mena ũndũ matonya kwĩka na kwĩvathana na itindo kya mana kĩla kĩũmakonany'a na maũndũ mathũku ma ũng'ei na kũlika ũsangilinĩ. O ta ũu imataa kũlika imanyĩsyonĩ itonya ũmatetheesya sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka kĩvathũkany'o. Syana ila ivingie masukulu, ithyĩ tĩenda syana inewe mawĩa mĩsyĩ. Asyai mainenge mawĩa, ivande ilike mĩũndanĩ na itethye mawĩa mĩsyĩnĩ, sieke ũlekw'a syambe ũtangatanga kũũ kana kũlika soko kũthi syĩndũnĩ ite nzeo. O na nilikanile ya ndawa sya ũmila na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kavindanĩ kau nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũtetheesya kũna mũungu ndawa mbatane na maovisa ma ũseseĩ isionĩ sya Matũngũlũ. Ĩweta kĩĩ ta kĩambĩĩo kana mũndũ ũmwe ũla ũtumĩte maũndũ ta aya mongeleka na ũthoosya wa ndawa sya kũmila na ila ingĩ mbatane kũendeea na kwĩka thĩ. Twĩ na thĩna wa ndawa sya ũmila vaa Tala soko. O na mĩkũũkaa, mbakĩ ya manyũũ, Nĩtwĩenda serikali ya kaunti ĩtũtetheesye kuhusu mbaki isu nũndũ yĩ kĩla vandũ, na aui ala mekũũa, customers, nĩ syana, ti andũ aima. Kwoou nĩtwĩenda county government ĩlikĩlĩĩle kenda tĩmanye o mbaki ĩla yanyusawa na aũmae maitũ na aũsũe maitũ tene, yĩnyuwa ĩ syana sya sukulu nĩkĩ? Na yĩ vaa ndũnyũ yanĩkĩtwe kĩla vandũ, ona matukanĩ yĩkw'o. Tĩtavw'e nesa, o kĩu nĩ kyaũ? Nũndũ ithyĩ taĩle ũtreat mbaki ta drug, like any other drug, no ũndũ ũmwe ona vangi. Ona mĩkũũka no ũndũ ũmwe ona vangi. Syana sitũ nithelile, na isyaĩwe nĩtaĩwe nũndũ tĩkwĩka. Kwoou tĩenda ũmanya ĩ, tĩkale nthĩ tĩsũanĩe vamwe, o taĩle kwĩka ata nĩ kenda tĩete ũseo kĩsionĩ kwitũ. Kuma Tala Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi, syũngamĩte saa 1 na ndatĩka 51. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyonthe nĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe. na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi yati. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩ ũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩ ũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Kwa sadaka zetu. Basi farijianeni kwa maneno. Sema hivi, ndugu, twataka mjue. Sauti yake ilikuwa ya kukabili ambao wameenda kinyume. Tangu tulimaliza hii kazi huko bunge na tukaenda pale Senate, mimi sijaenda katika mikutano ya hadhara kwa sababu sikitaka niongee haya maneno ikae ni kama ilikuwa fitina, ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa, mtanielewa, ama namna gani? Lakini ni kusema, wazungu wanasema, "Even strength must give way to wisdom." Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa, mumwambie, hata kama anajisikia ako na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 said Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 said Kenya must change. Surely, Numbers in a democracy must have meaning. Mwabudu Mwenyezi Mungu kwa sadaka zetu. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, twĩtya ũekeo nũndũ wa wasya ũsu ũtenethĩwa nthĩnĩ wa ngewa ĩsu. Ĩla Mwengi Mũtuse nĩwasya nũke ũkĩa kũneenea mbũmbanonĩ sya andũ ĩtina wa kũthakya mũtalatala wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kuma ovisinĩ, ayĩkala ta mũndũ wa kwambĩĩsya ithokoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kya nyinyia wa mũyumbe wa Tharaka Gitonga Murugara, Mũtuse nĩwasya Gachagua nĩwaĩle ĩtĩkĩla atwi aingĩ ma mĩao manakwatie mbau mũtalatala ũsu, katĩ wa mũtongoi wa ala aingĩ Kimani Ichung'wah na spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula, maikathĩĩa mũnini wa mũsumbĩ mwoloote Kithure Kindiki ta mũtongoi wĩna ũtũĩka na waĩle. Na tũisonga na mbee, nĩ kana mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko nĩwaumya wĩtano kwa asyai ala mena syana syĩna ũwau wa spina bifida maikavithe, ĩndĩ mavikĩĩe kũsyumĩlya nĩ kana ivikĩĩe kũkwata ũtethyo. Aineena kavindanĩ kala makwatene na ene ianda kũtanĩa mũthenya ũũ wa ũwau ũũ nthĩ yonthe, Mishi nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya na kũtetheesya asyai kũkwata ũiiti nĩ kana syana ii syoo ivikĩĩe kũtetheka na kũmaolela mũio. Aineena kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso ya kũtembea kũlilikana mũthenya wa ũwau ũũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko nĩwamakũlya asyai ala mena syana syĩna ũwau ũũ wa spina bifida meke kũvitha syana syoo ĩndĩ kũsyumĩlya nĩ kana kũkwata ũtethyo wa ũiiti. Na kwa miaka mingi katika taifa letu la Kenya na katika community zetu ama jamii zetu, hawa watoto tuliwatenga sana. Hawa watoto walikuwa wamewekwa nyuma sana. Hawa watoto wamepitia madhila, mambo mazito sana. Tulikuwa tunafanya research nikiwa hapa na Bi Esther na timu yake. The team is here. Yes. Nafikiri timu iko hapa. Tukitembea tulikuwa tunapata kwa majumba watoto wamefungiwa huko nyuma ya nyumba, watoto wamefungiwa kwa store, watoto wamefungiwa shamba, watoto wanawekwa na hawana mtu wa kumwangalia. Huno ugonjwa unatibika, na hata kama mtoto hatatibika asimame kabisa, lakini atakuwa na akili yake, atakuwa anaweza kusoma, anaweza kufanya shughuli zake zingine. Ĩngĩ mũyumbe ũũ nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya na kũtetheesya syana ii ũndũ vaĩlĩte nĩ kana ivikĩĩe kũkwata ũiiti na kũendeea na kwĩkala ta syana ila ingĩ, vala ĩngĩ wakũlya syĩkavikĩĩe kũvathwa maũndũnĩ ma kĩsomo. Hii mambo ya kichwa kikubwa ama kujaa maji kwa kichwa inatibika, inaweza kuwa treated, na tuko na madaktari na tuko na madawa katika taifa letu la Kenya na katika Mombasa County. Kwa hivyo, kwanza tunasema na kuhamasisha jamii ya kwamba kila mtoto ana haki na kila Mkenya ana haki katika taifa hili, irrespective of the status, irrespective ako na disability, hana disability, everybody ako entitled for education, ako entitled for shelter, ako entitled for health facility, na aweze kuangaliwa na matibabu yake. Kavindanĩ kau, mũũngamĩi mũnene wa kumya ũtai kwĩ syana na asyai ila syĩ na ũwau ũũ sub-kauntinĩ ya Likoni, Esther Hamisi, nĩwaweta kana ve na vata wa syana ii kũkwata ũiiti kavindanĩ kala kaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa ũwau ũũ kwingĩva mwĩĩnĩ. Kama wao wanatukubali, na sisi tuko tayari kutoka hata manyumbani. Nahimiza wazazi watoe watoto, watoto watibike, watoto wasaidike, tusiwapatie unyanyapaa, na Mungu atazidi kuwabariki. So nashukuru sana. Kama hawatatolewa mapema, hawatawekewa kitu kinaitwa shunt ama mpira unaitwa shunt, basi kichwa kitazidi kuongezeka, skull itaburst. So mtoto hatakuwa na maisha, mtoto atafariki. Lakini once akiwekewa shunt, maisha yake yanaendelea vizuri. Na pia kwa wale watoto wa spina bifida, akishafanyiwa closure, maisha yanaendelea, japo atabakia kwamba yuko paralyzed, lakini ataendelea kuishi na ataendelea, tutafundisha kutoa mikojo na choo na maisha yake yataendelea. Tuko hapa kuweza kucelebrate siku ya hydrocephalus and spina bifida. Siku hii ya leo tuna celebrate kwanza World Spina Bifida and Hydrocephalus Day, na pia tuna celebrate 20 years ya hapa Coast Region tangu tuanzishe ile association ya spina bifida and hydrocephalus. Hawa ni watoto wetu ambao kwa bahati nzuri ama bahati mbaya wamepata ulemavu, ulemavu wa kichwa, ulemavu wa mgongo, ulemavu wa ute wa mgongo, na ni watoto ambao tunawapenda sana na tunawaenzi sana. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Na tũisonga na mbee nĩ kana atongoi kauta nĩmaneenea vata wa ũũmwe wa nthĩ ya Kenya maineenea mathikonĩ ma inyia wa mũyumbe wa Tharaka Gitonga Murugara. Maũndũ ala maneenea nĩ maũndũ makonetye mũnini wa mũsumbĩ mwoloote Profesa Kithure Kindiki na ũla kũnyuva kwake kũetete monyungunyĩsyo kĩvathũkany'o. Atongoi aa nĩmasya Kindiki ena ũtonyi wa kũmina mũaanĩko wa mbaĩ na kũete vamwe ene nthĩ. Spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula e ũmwe wa atongoi aa na nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaĩle kũtũmĩa woloto wa Kindiki kũete ũũmwe. Atongoi angĩ anyuve ũmwe mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩmasya Kindiki nĩwaĩle ĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya yĩna mũuo na ũũmwe. Senate miaka 10 na yeye, tukifanya kazi ya umma. Sitaki kuongeza maneno mingi, nataka kuambia tu wana Tharaka Nithi, mbele iko sawa. Confidence, in due course, we shall be swearing in our Deputy President. The desire of the people of Kenya to be able to move on together as one united country. A Deputy President who will serve all the people of Kenya, not the people of Tharaka Nithi, not the people of the mountain region, but all the people of Kenya. The President of Kenya appointed Professor Kithure Kindiki as the Deputy President. That is the status quo. Yule mwingine alitolewa na National Assembly na akatolewa na Senate. Kwa hivyo, as it is, alitolewa. Sijui ni njia gani inaweza tumika kumrudisha. Ni kama kusema mtoto ambaye amezaliwa arudi kwa tumbo tena. It is not possible. Seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩwasũngĩa ĩvyũvĩ yingĩ kuma kwĩ makũlyo ma ene nthĩ kũkonya kwongelangwa kwa ĩvinda ya mũsumbĩ vamwe na atongoi angĩ silikalĩnĩ. Aineena ĩtina wa kũtwaĩwa kwa ĩseso ya wosany'a wa mawoni vala Akenya maleanile na wendekethyo ũũ, Cherargei nĩwĩtĩkĩlile kũsisya ĩngĩ kwa ĩvinda ya kelĩ wendekethyo ũũ. On the issue of a term limit which Kenyans have proposed, have opposed, it is important that I have heard Kenyans, others are proposing 3 years, 2 years, 4 years, 5 years, 7 years. I'm proposing 7 years. And many people forget and fail that this thing I'm mentioning was in NADCO report. I think people don't read the reports. In the NADCO report, they have proposed a similar extension of term limit. My reasoning is very simple. You know, Kenya, we have perpetual political mood. Even as we talk today, it is 2 years into elections. But the campaign mood and the politics that is happening across the country, you can imagine we are having elections next week. So one is to create time for delivery. Number two is to stop this aspect of campaign electioneering period for the five circle years. I can tell you for the remainder of this year, you will see politics. Next year, you will see politics. That will be the third, and you only have 5 years, and it will be hard. I know in American system, many people don't know. It is 2 years for midterm of congressmen and women, 4 years for the president, and 6 years for the senators. What I did in the NADCO report, they had proposed 6 years for senators, but I'm proposing average of both MCAs, governors, women rep, the president, and senators to have that opportunity of service. That is the thinking. And also many Kenyans forget, and I don't know, that elections are very expensive. If you can see the pending bills of IEBC, it is still more than 4 billion as we talk today. Carrying an election in Kenya costs almost 100 billion to do an election. That 100 billion, if you are doing it after every 5 years, that 100 billion would have used to improve SHA, to improve bursary, to improve roads, to improve infrastructure in the country, to provide better health care. But we are using almost 100 billion in 100 billion Kenya shillings. And you have to remember that elections of Kenya is always the expensive in the region. In fact, it's one of the expensive. In fact, media, you can do the research and share with the public. So another aspect is the cost of the running of elections of this country. And then another aspect is how people go to the land to be elected to the office. And therefore, I agree. I know Kenyans are not comfortable with the term limit. I'll wait for the committee report. This thing will go to debate. Parliament will debate, it might go to referendum. So Kenyan will still have their say when it comes to this issue. But by next week, I should give the country way forward on after looking at the feedback. You know, we are yet to look at the, you know, the people we had today was physical. We are not aware of over 250,000 emails, what they mean. So I will need to go through those emails and the response of the committee. Then before the close of next week, colleagues and members of the fourth estate, I will be able to give way forward to the Na tũisonga na mbee nĩ kana MCA wa ward ya Matuu Judas Billy Ndawa nĩwenda silikalĩ nene kwĩsĩla ovisi wa kĩlio mbunge kya Yatta kũĩkĩĩthya nĩyatũngĩĩa imwe sya isese sya volisi nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ na ila kwa ĩvinda yĩasa syĩthĩĩtwe syĩ mbinge nĩ kana kũolanga syĩko sya ũsangĩli. Ndawa aineenea kyathĩnĩ kya mathiko isionĩ sya Kakumini Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Ĩngĩ nĩwakũlya mbunge ya Senate ĩsukumĩĩe kũlekya kwa ilovia sya silikalĩ sya kaunti no kana maendeeo makwatĩkane kwa ene nthĩ. Ngalĩ yendaa ũtukũ ĩte taa. Accident isiĩawa nĩ taa, nĩ, kana nĩ kyeni, kana nĩ kĩvindu, ikawa nĩ ũla milioni. Ona mũthenya ũkwĩka wa accident. Ũu twendaa kũkũlya mheshimiwa. E vala ũĩ we. Ũla twenda ũmũnenga mũnene yu. Insecurity yĩ ũlũ mũno. Na mheshimiwa Mwangangi nĩwatwakĩie volisi vaa Kalunduĩnĩ. Na eekĩa asikalĩ. Taĩ na asikalĩ angĩ maĩ maiũnĩ. Asikalĩ mavetangiwe. Na taĩ na angĩ maĩ kyasyo na kũndũ kũngĩ. Na police post syonthe syavingiwe. Na tũmũnengete wĩa wa ũtwaa asikalĩ malike kwĩ na andũ maimaka security. Ũsu nĩw'o wĩa wa national. Na ũsu ndũnindi mbesa. Nĩ kũneena ovisinĩ ũkasya, "We need deployment of officers to that post." Makasyoka vu. Ve isyoka ũlika isya mataamba ũtwĩkĩa asikalĩ vu. Aiyekanĩlya, aikana mĩkanĩlye. Tũnavika vu nĩendaa nasie. Ithyĩ ta county, we are doing our best. Kĩla ngwendaa kũlya senator. Mbesa ila syaĩtolekwa nĩ national to the counties. Nĩyo delay mũno. Yu ti ũneena ĩte malitemie lelũ. Lakini tĩina mauta nũndũ national government yaleile ũlikya mbesa. Yu mwĩtũlekelya mbua yaua na lelũ ũrenda ongolo mara. Emba ĩwona kalelũ kaa waka nako. Ĩla kũua, vai mũndũ evĩta avike kwake mũsyĩ. Lakini mbesa syalekw'a in good time, we will be able to do that road. Nĩ kenda wĩsĩthya andũ maitũ mekata. Nĩmavika mũsyĩ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩ vo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩ vo, wĩ vo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya ona ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwiki safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa meenda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na tũisonga na mbee nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee kwĩyũmbany'a kwĩka mĩtiani mĩnene kyumwanĩ kyũkĩte, asyai nĩmathuthw'a kũkwata mbau amanyĩw'a ĩvindanĩ yoo ya mĩtiani nongi maikavĩngĩĩsĩke. Nĩ ũthuthyo kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu wa mũsingi kana KEPSHA kũya Kangundo, Mwalimũ John Ndambuki, ũla ĩngĩ wamalilikany'a asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala meĩkala mĩsyĩnĩ myei ĩlĩ nĩ asũvĩĩku. Kya vata kĩla wenda asyai kwĩka nĩ kũkwatany'a ilĩko sya amanyĩw'a na maũndũ matonya ũmatethya nthĩnĩ wa masomo na mwĩana woo. Na me very ready kwĩka mũtiani, meyũmbanĩtye mũno. Twĩna syana 146, na nĩmekwĩw'a mũyo na me tayari kwondũ wa kwĩka mũtiani, na onthe me sukulu na me ready kwĩka ũla ũseo, na nĩmeyũmbanĩtye. Nĩasya no nĩkũlye asyai onthe va vala maĩ ĩũlũ wa syana ii kavindanĩ o kaa mekwĩka mĩtiani mbaka Wakatatũ kyumwa kĩya kĩngĩ, syana isũvĩwe, kana kauma sukulu kaikasũvĩwe, na kainewa ĩvinda ũseo o ya kũ-revise, kwĩyũmbanĩsya mũtiani wa mũthenya ũla ũngĩ ũkethwa ũkĩte, nũndũ tũkamina Wakatatũ. Kwoou nĩkũlya asyai mekale o nesa na syana, nake kana kakw'o kaina penso kaũĩe, kakw'o kaina kĩvuti kaũĩe, nĩ kenda wĩthĩe nĩkeeka o mũtiani na syana inewe ĩvinda ĩseo. Na ndyasya, ala angĩ nĩmavungĩte na syana syĩ mĩsyĩ, na nĩkũlya asyai mũno, mũno, ti o ma Kangundo, ma kĩla vandũ. Syana nikwĩkala mũsyĩ kĩlungu kĩasa. Syĩkala mũsyĩ myei ĩlĩ. Na myei ĩlĩ nĩ mingĩ, lakini kwa mũsyĩ ũla ũvangĩte nesa, ndũkwĩkala na mwana wake ti mingĩ. Asyai no nĩmũlilikanie kana ithyĩ alimũ ve maũndũ maingĩ ala tũsomethasya syana. Syana nivundĩtw'e kũvanda sukuma, syana nivundĩtw'e o na kũtuma, syana nivundĩtw'e o na kũua. Syana nivundĩtw'e kwĩka maũndũ maingĩ, na syana syooka mũsyĩ inewe ĩvinda syĩke practice ya maũndũ ala tũmasomethetye, kũvanda, kũua, kũthambya nyũmba. Syana inewe ĩvinda nĩ kenda si exercise maũndũ asu. Ũw'a mwana waku akwĩa nũkwenda kwosa ĩthangũ, na thano ĩla ya simiti, avande sukuma, kĩndũ kyu avundĩtw'e kũu sukulu. Mũnenge ĩvinda. Weew'a akwĩa mũnenge ngũkũ ĩno ũsũvĩĩe, nĩ ũvundĩtw'e kũu sukulu. Mũnenge mwanya asũvĩe ngũkũ, asũvĩe mbũi, asũvĩe malondu, nũndũ syĩndũ isu tũmasomethetye kũu sukulu. Manewe ĩvinda yu meke practicals kya kĩla tũmasomethetye. Na ĩndĩ syana iisũvĩwa, mũikalekye syana ithi kũũ na kũũ. Ĩthwa na ĩvinda we mũsyai, ũmanyane na mwana waku. Yu osa ĩvinda ya ũmanyana na mwana. Myei ĩsu ĩlĩ tindany'a na mwana waku nĩ kenda wĩthĩe mwaeleanwa na nĩwamũmanya, na nĩwamanya endete ata, na nĩwamanya amenete ata, nĩ kenda wĩthĩe mwana nĩweana all round, e mũsũvĩe. Ikundi 17 na ala mena amemba mbee wa 394, kĩvathũkany'o ala nĩ aĩmi kuma wodinĩ ya Mwea kauntinĩ ya Embu yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata mbeũ na vũũ kana fertilizer wa lato ya milioni 12.5 ĩvindanĩ yĩ mbua ĩnĩkwatĩw'a kuwa nini kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ĩsu. Katĩ wa mbeũ ila makwata nĩ vamwe na ndengũ, nzũũ na syĩndũ sya kũnosya na kwaĩlya mũthanga. Aineena kavindanĩ kala wakũsĩĩa ũaana wa syĩndũ ii wa kũya Karaba, minista wa ũĩmi kauntinĩ ĩsu John Nyaga nĩwathingĩlĩĩla vata wa aĩmi kũvanda mbeũ ii na itakuaa ĩvinda yĩasa nĩ kana makethe kwa ĩvinda ya ũkuvĩ. Leo tumeweza kupatia vikundi 19, 17 hapa Mwea mbegu ambazo membership ni wakulima 394. Hao ndio wamebenefit hapa. Tumeweza kupatiana mbegu za aina ya ndengu, na pia tumepeana mbolea ya kupanda hizo ndengu, na pia kunde. Tumepeana pia kunde. Tumewapatia mbegu ambazo tumenunua, county government imenunua kutoka kwa KALRO, Kenya Agricultural Research and Livestock and Research Organization. Ni mbegu za hali ya juu sana ambazo zimepitishwa na wataalamu. Kwa mfano, hii ndengu tumewapatia ni inaweza kutoa hata gunia 8 kwa eka 1. Pia tumepatia hawa wakulima soil amendments ambayo ni ya kutengeneza mchanga, iko na ya kuongeza pH, ndio mchanga isiwe na chumvi nyingi, ya kupunguza chumvi kwa mchanga. Siku hizi serikali inasaidia wakulima wakiwa kwa vikundi, na kwa hivyo tumekubaliana na wakulima wote hapa ya kwamba kwa vile kuna mambo mengi ambayo serikali imewapangia waingie kwa vikundi, na wote wamekubali wataingia kwa vikundi. Kwa hivyo sisi na maofisa wetu wa kilimo tutazunguka na wa cooperatives tukiingiza hawa wakulima wa Mwea kwa vikundi, na sio hawa tu wa Mwea pekee. Embu yote tunataka kila mkulima awe kwa vikundi. Department hii ya kilimo ndio inashughulikia mambo ya cooperatives. County government imeregister ward-based cooperatives za kilimo. Kwa kila ward kuna ward-based sacco. Pia tumekubaliana hapa ya kwamba hizi vikundi zote ziingie kama groups kwa ward sacco.